Perjalanan ini kami mulai dari Pekanbaru ke Jakarta menggunakan pesawat terbang. Sebelumnya motor telah kami kirimkan dengan mobil towing ke Bekasi, bukan ke Jakarta. Dengan maksud menghindari kemacetan di Jakarta, yang dikenal parah dan sangat melelahkan. Pesawat akan take off dari Bandara Sultan Syarif Qasim II di Pekanbaru dan landing di Bandara Soekarno-Hatta di Jakarta. Sebelum meninggalkan pesawat, mohon perhatian Anda untuk membawa semua barang bawaan di kursi dan di kantong kursi Anda agar tidak ada yang... Setelah landing, kami akan lanjut menggunakan bus ke Bekasi, tempat motor kami diturunkan dari motor towing. Jadi gimana, Bang? Kami sudah sampai Soekarno-Hatta Jakarta sampai Mana nih, Pak? Ya nanti Jakarta, Pak ya. Kasih nih, Pak ya. Kita sudah sampai. Loading loh. Wah. Di Bekasi. Sudah sampai. Motornya udah dulu nyampein ya. Kan Warteg ini gitu. Mantap. Kami menginap semalam di Bekasi, di Wisma Sakura Nayuta, di Jalan Jati Asih Raya Bekasi, guna persiapan segala sesuatunya untuk memulai touring 360 Flores ini. Touring akan kami lanjutkan pada hari kedua setelah menginap semalam di Bekasi. Kami memilih jalur Pantura agar lebih cepat sampai ke Surabaya, sejauh 765 km yang akan kami tempuh selama 2 hari. Oleh karena itu, video episode 1 touring ke Labuan Bajo ini, yang lebih populer dengan istilah 360 Flores, kami beri judul Pantures, karena perjalanan melintasi jalur Pantura yang dikenal dengan karakter melaju dengan cepat dan kencang, karena banyak memiliki trek yang lurus secara keseluruhannya. Sesampainya di Surabaya, seterusnya touring ke Labuan Bajo ini akan kami lanjutkan menggunakan kapal laut dari Pelabuhan Tanjung Perak di Surabaya. Wah, Victor, Mas. Berapa sekarang, Mas? Oke guys, kita sekarang pukul 4 pagi ya belum? Sampai kurang 2 menit jam 4 pagi. jam 3.58. Dari Bekasi menuju ke Sleman. Lembang, Mas. Oh, Lembang. Iya. Lembang nih jam 4 Oke. pagi. Berangkat subuh. Kali ini kita tanpa sarapan ya, Mas ya. Cuma Karena bermodalkan kita berangkatnya air sebelum putih jam aja. sarapan guys. Ya, modal kita air putih aja dulu ya, Mas ya. Kita repot aja dulu. Tanpa kopi. Tengah jam mbak kopi dong. Ada bawa ayamnya? Dah, kita bisa buat kopi om. Kami start dari Bekasi jam 4:30 pagi agar terhindar dari kemacetan pagi hari di daerah Bekasi itu sendiri. Juga di Cibitung dan Karawang dan daerah Cikampek karena daerah tersebut merupakan kawasan industri yang mana di pagi hari para karyawan pabrik akan sangat ramai pergi bekerja. Perjalanan di Pulau Jawa ini kami rencanakan 2 hari. Hari pertama akan dimulai dari Bekasi, Provinsi Jawa Barat dan akan finish di Kota Rembang, Provinsi Jawa Tengah. And the phrases that I spray, I'm alive with every pulse that lifts me high. Every second amplifies the reason why I exist in ways of strength I generate. Every motion resonates, I elevate. Feel it rush, no hesitation in my lane. All I am accelerates inside my brain. I'm alive in every frequency I make. Every word a force that nothing can shake. I define the power running in my Bye, Bang. Mari mana bawa tanggal 3 suruh jalan. Ada merasa istana juga.
Indramayu. Aduh. Di Indramayu. Mantap. Mantap sarapannya. Mantap nih. Ada yang masih basah kotak. Every day, every syllable ignites a brighter way. No restriction in the patterns that I form. I transform pressure into something warm. Every rhythm pushing limits far and wide. Every layer amplifies the strength inside. I don't follow, I create a brand new way. Every version of myself is bold and brave. Feel a surge, elevation never fades. All I am expanding and cascading waves. I'm alive in every frequency I make. Every word a force that nothing can shake. I define the power running in my core. Every echo saying I can be no fear in the language that I release. Only growth every time I increase. Every line energizing what I choose. I ignite, I evolve, I never lose. I'm alive in every frequency I make. Every word a force that nothing can shake. I define the power running in my core. Every echo saying I can be more. I remain in the state that elevates. Every pulse of mine accelerates. I create what I continuously feel. Every line I write becomes fully real. That was my fate. Never look back. Never believe that I would be deceived. Ash in the air, smoke in my veins. Try to hold on while drowning in the rain. But it is what it is. You are who you are. Some hearts leave scars like headlights in the dark. Lights down low, time to go. No more shadows pulling at my soul. Cold goodbye, one last blow. I won't lose
say never. Sitting in a sandpit, life is a short trip. The music's for the sad men. Can you imagine when this race is won? Turn our golden faces into the sun. Praising our leaders, we're getting in tune. The music's played by the madman. Forever young, I wanna be forever young. Do you really wanna live forever? Forever and ever. Forever young, I wanna be forever young. Do you really wanna live forever? Forever young. Some are like the water, some are like the heat. Some are a melody and some are the beat. Sooner or later, they all will be gone. Why don't they stay young? It's so hard to get old without a cause. I don't wanna perish like a fading horse. Youth's like diamonds in the sun, and diamonds are forever. So many adventures couldn't happen today. So many songs we forgot to play. So many dreams swinging out of the blue. We let them come true. Forever young, I wanna be forever young. Do you really wanna live forever? Forever and ever. Forever young, I wanna be forever young. Do you really wanna live forever? Forever and ever. Forever young, I wanna be forever young. Do you really wanna live forever? All my bags are packed, all ready to go. I'm standing here outside your door. I hate to wake you up to say goodbye, but the dawn is breaking, it's early morn. The taxi's waiting, he's blowing his horn. Already I'm so lonesome I could die. So kiss me and smile for me. Iya, mantap. Makannya kita di Alas Roban nih kayaknya nih. So kiss me and smile for me. Tell me that you'll wait for me. Hold me like you'll never let me go. 'Cause I'm leaving on a jet plane. Don't know when I'll be back again. Oh babe, I hate to go. There's so many times I've let you down. So many times I've played around. And I tell you now, they don't mean a thing. Every place I go, I'll think of you. Every song I sing, I'll sing for you. When I come back, I'll bring your wedding ring. So kiss me and smile for me.
close your eyes, I'll be on my way. Dream about days to come when I won't have to leave alone. About the times I won't have to say, oh, kiss me and smile for me. Tell me that you'll wait for me. Hold me like you'll never let me go. 'Cause I'm leaving on a jet plane and don't know when I'll be back again. Oh babe, I hate to go, but I'm leaving on a jet plane and don't know when I'll be back again. Oh babe, I hate to go. Do you feel the heat? We have crossed the line. Hey, hey, hey. Hey, hey, hey. Ashes falling like black snow. Down into the dark we go. Bones are painted on the stone. Welcome to the danger zone. I don't have a shield or sword. Hey, just the power of my word. The gold is cold, the shadows creep. We are waking up the sleep. Open your eyes. Welcome to the dragon's lair. Breathe the fire in the air. If you want to wear the crown, you gotta burn the mountain down. Burn it down, burn it down. We are waking up the beast right now. Yellow eyes are glowing bright, stepping out into the light. Scales of iron, teeth of steel. Tell me, how does terror feel? We didn't come to run away. We are the hunters, not the prey. The gold is cold, the shadows creep. We are waking up the sleep. Let it burn. Welcome. Setelah menempuh perjalanan kurang lebih 600 km dari kota Bekasi, yang ditempuh selama hampir 17 jam, akhirnya sampailah kami di kota Rembang, yang telah kami tentukan sebagai tempat finish dan istirahat kami di hari kedua touring Explore Flores ini. Perjalanan spektakuler hari ini yang dimulai jam 4:30 subuh cukup melelahkan bagi kami, yakni saat kami melewati kemacetan di kota Semarang tatkala sore hari, dan perjalanan merayap sejauh 20 km saat melewati banjir rob antara kota Semarang dan kota Demak.
Oke guys, akhirnya kita dapat penginapan di Hotel Kencana Rembang. Hari ini kita finish di Rembang ya. Berapa kilo mas? Lebih kurang 600 kilo lah. Dari Bekasi. Oh mas. Oke guys, good morning. Rembang kita guys. Prepare to Surabaya kita guys. Ya. Up. Nah. Wisma Kencana. Wisma Kencana. Hotel Kencana besar hotelnya nih, hotel Wisma. Rembang adalah kabupaten di Jawa Tengah bagian timur, tepatnya di jalur Pantura antara Pati dan Tuban. Kota ini jadi gerbang masuk Jawa Timur kalau lewat utara. Ciri khas Rembang dijuluki kota garam, karena banyak tambak garam di pesisirnya. Dijuluki juga kota lasem atau Tiongkok kecil, karena akulturasi Jawa dan Tionghoa. Rembang memiliki pantai utara yang landai, sebagian wilayahnya masuk pegunungan Kendeng Utara. Kalau lewat Rembang wajib coba sate srepeh, sate ayam khas Lasem, dengan bumbu kacang kental dan lontong. Ada juga nasi gandul Rembang, yang kuahnya lebih encer tapi gurih. Ada juga bandeng tanpa duri Lasem, olahan bandeng presto, yang udah terkenal. Dan garam Lasem, oleh-oleh unik, garamnya punya rasa khas, karena proses tradisional. Spot-spot wisata di Rembang dapat ditemui di Kota Tua Lasem, kampung pecinan tertua di Jawa. Banyak rumah kuno, klenteng, dan batik tulis Lasem yang coraknya beda. Rembang adalah kampung halaman pahlawan nasional Indonesia, yakni Raden Ajeng Kartini, yang rumahnya sekarang dijadikan museum. Ada Pantai Karangjahe, pantai pasir putih dengan spot foto ikonik, bersih dan cocok buat istirahat biker. Ada juga Goa Pasir, goa kapur unik di pesisir Rembang. Rembang berada di jalur Pantura yang mulai sepi dibanding Pati dan Kudus. Jalan aspal bagus, lurus, cocok buat gas stabil. Tapi hati-hati truk pasir dari tambang Kendeng, SPBU dan bengkel. Cukup banyak di jalur utama, tapi jarang yang 24 jam. Titik rawan ada di Lasem karena keramaian pasar dan jalur sempit. Pantai Karangjahe dan alun-alun Rembang jadi tempat favorit biker buat istirahat sore. Setelah Rembang, masuk Tuban jalurnya makin sepi dan mulai masuk wilayah Jawa Timur. Dengan istirahat yang cukup, di hari ketiga ini kami melanjutkan perjalanan berikutnya dari kota Rembang menuju kota Surabaya untuk naik kapal Dharma Rucitra 8 yang akan mengantarkan kami ke Labuan Bajo, di mana kami akan memulai tur Explore Flores kali ini. Perjalanan dari kota Rembang menuju Surabaya, kami tetap akan melintasi jalur Pantura yang akan melewati kota-kota seperti Tuban, Lamongan, Gresik, dan akan finish di Pelabuhan Tanjung Perak, Surabaya. Sebelumnya kami telah melakukan pembelian tiket kapal Dharma Rucitra 8 melalui aplikasi DLU Ferry.
different way to be. Impossible not to do. And now I tell you openly, you have my heart, so don't hurt me. You're what I couldn't find. A totally amazing mind, so understanding and so kind. You're everything to me. Oh, my life is changing every day, in every possible way. And all my dreams, it's never quite as it seems. 'Cause you're a dream to me, dream to me. Nah, ini kebetulan orang pelaminan udah datang nih. Pasang-pasang kursinya lagi, tendanya. Nah, orang pelaminannya datang nih. Dari mana kita nih, Bu? Oh, Tuban, Bu. Oh, Lamongan. Oh, Lamongan. Berapa jauh dari sini, Bu, Lamongan? 1 jam jauh ya? Oh, masih ada ke Surabaya ya? Iya, ya. Kami dari Iya. Oh, iya. Kami dari Rembang tadi. Ya mau ke Surabaya. Mantap ibu-ibu nih. Mantap. Oh, alhamdulillah ya Om ya. Rezeki nak soleh dikasih. Ditawarin sama ibu-ibu. Iya, makasih banyak ya Bu ya. Semoga makin banyak bertambah rezekinya. Makan gratis kali ini kita nih. Di pantai Semilir. Kabupaten Tuban merupakan salah satu daerah di pesisir utara Pulau Jawa
yang memiliki sejarah panjang, serta kekayaan cerita rakyat yang diwariskan secara turun-temurun. Tuban tidak hanya dikenal sebagai daerah pesisir yang strategis, tetapi juga sebagai wilayah yang memiliki peranan penting dalam sejarah perdagangan dan perkembangan budaya di Nusantara. Sebelum dikenal dengan nama Tuban, wilayah ini pada masa lampau disebut Kambang Putih. Nama ini merujuk pada sebuah kawasan pelabuhan yang berkembang pesat di pesisir utara Pulau Jawa. Sejak sekitar abad ke-11 hingga abad ke-15, Kambang Putih telah menjadi salah satu pelabuhan penting di jalur perdagangan Nusantara. Letaknya yang strategis menjadikan daerah ini sebagai tempat singgah bagi para pedagang dari berbagai wilayah. Nama Tuban berasal dari istilah metu banyu, yang dalam bahasa Jawa berarti keluar air. Kisah ini berkaitan dengan tokoh yang diyakini sebagai pemimpin awal wilayah tersebut, yaitu Raden Arya Dandang Wacana, Bupati Tuban pertama, yang juga dikenal dengan sebutan Kiai Gede Papringan. Pada masa itu, wilayah Tuban masih berupa hutan yang dikenal sebagai Hutan Papringan. Ketika Raden Arya Dandang Wacana membuka hutan tersebut untuk dijadikan pemukiman, terjadi peristiwa yang tidak biasa. Dari dalam tanah tiba-tiba muncul sumber air yang sangat deras. Air yang keluar tersebut sangat jernih, sejuk, dan melimpah. Fenomena ini dianggap sebagai pertanda baik bagi wilayah yang baru dibuka tersebut. Karena peristiwa munculnya air tersebut, tempat itu kemudian disebut Metu Banyu. Seiring berjalannya waktu, penyebutan Metu Banyu mengalami penyederhanaan kata menjadi Tuban, Tu singakatan Metu, dan Ban dari kata Banyu. Peristiwa ini juga dikaitkan dengan keberadaan sebuah sumur tua di wilayah tersebut. Sumur tersebut memiliki keunikan karena meskipun tidak terlalu dalam, airnya selalu melimpah. Hal yang lebih menarik lagi adalah rasa airnya yang tetap tawar. Meskipun lokasinya berada sangat dekat dengan pantai utara Pulau Jawa. Keunikan ini membuat sumur tersebut dianggap sebagai salah satu bukti cerita tentang munculnya sumber air di masa lalu. Hingga kini, Tuban tetap mempertahankan identitasnya sebagai kota yang memiliki warisan sejarah panjang. Cerita mengenai asal-usul nama Tuban tidak hanya menjadi bagian dari legenda saja, tetapi juga menjadi simbol kekayaan budaya yang membentuk karakter masyarakat Tuban. I hear it calling. Valhalla, Valhalla calling, hear the war drum sound. From the blood in the dirt to the kings unbound. We don't run, we don't break, we don't fall to the ground. When the gods start watching, we don't back down. Valhalla calling, yeah, I hear that voice. Through the pain, through the fire, I don't got a choice. If I die in the battle, then I rise with the noise. Yet the north stays strong, we don't fear the void. Came from the cold where the weak don't last. Every scar that I got built a man from the past. Had to fight every step, had to bleed for the name. Now the whole world watching when I step in the flame. They were sleeping on me, now they wide awake. Every move that I make got the whole ground shake. From the dirt to the throne, yeah, I carved my fate. Now I'm standing with the gods at the heaven gate. Feel that fire in your chest, let it rise up. Hear the drums in your head, never give up. When the darkness comes close, stand your ground. When the gods call your name, hear the sound. Valhalla calling, hear the war drum sound. From the blood in the dirt to the kings unbound. We don't run, we don't break, we don't fall to the ground. When the gods start watching, we don't back down. Valhalla calling, yeah, I hear that voice. Through the pain, through the fire, I don't got a choice. If I die in the battle, then I rise with the noise. Yeah, the north stays strong, we don't fear. Yeah, I move like a stone when I step in the fight. Got the rage in my soul, got the fire in my sight. Every breath, every bar like a war cry sound. Got the whole world shaking when I lay it down. No fear, no chains, no gods I doubt. Only blood, only truth when I speak this out. If I fall, I rise. If I break, I rebuild. That's the code of a king that was born for the kill.
Another morning, another headline. Feels like the whole world's screaming at the same time. But nobody really listening. Turn on the news and the sky look gray. Same old stories playing every day. People throwing hate like it's just a game, but nobody really taking the blame. Kids growing up in the world so loud, everybody judging everybody in the crowd. Trying to stand tall, trying to stand proud, but the pressure of the world weighing people down. Everybody running but nobody slowing. Everybody talking but nobody knowing what's really going on in the soul that's broken. Behind the smiles, people barely showing. Can you hear the voices in the world tonight? People searching for a little bit of light. Through the darkness, still trying to fight, hoping someday we can make it right. Can you feel the heartbeat in every soul? Trying to find where we really belong. Through the pain, we're still standing strong, holding on. Scrolling through the screen, see the anger rise. People throwing hate like it's no surprise, but behind every face and behind those eyes is somebody hoping for a better life. Somebody dreaming of a peaceful day. Somebody praying all the pain goes away, but the noise of the world makes it hard to stay focused on the light when the sky looks gray. We all got scars that we try to hide. Every single person fighting something inside, but maybe if we stand a little side by side, we could turn this whole thing around with Can you pride. hear the voices in the world tonight? People searching for a little bit of light. Through the darkness, still trying to fight, hoping someday we can make it right. Can you feel the heartbeat in every soul? Trying to find where we really belong. Through the pain, we're still standing strong, holding on. Look around now, what do we see? Walls going up where love should be. People divided by what they believe, forgetting the power of unity. But I still believe in the good we got, even when the world feel cold and hot. Every small act, every caring thought can spark a change that the hate forgot. Maybe one day when the smoke clears out, people gonna see what life's about. Not about the money, not about the clout, but the love we give and the love we show. Maybe someday we'll see the sun again. Maybe someday, All this pain will end. maybe someday, We'll learn to understand. every heart beating in this land. Through the chaos and the fear we know, Hope still grows. can you hear the voices in the world tonight? Can you hear the voices in the world? People searching for a little bit of light. People searching for you. Through the darkness, still trying to fight. Through the dark, we're still trying to fight. Someday we can make it right. Can you feel the heartbeat in every soul? Trying to find where we really belong. Through the pain, we're still standing strong, holding on. Holding on, Holding on. holding on, Through the storm, holding on. until the world finds peace again.
jauh sudah nyata, lenggangnya lenggang kota buaya. Lemah mulai dipandang, tangannya melenggang agak ke belakang. Kain batik Yogyakarta, kelam jinjit, baju kain kaca, selendang putih di pundak, berlamba-lamba yang sedap dipandangnya. Jemu mata memandang, hati goncang, pikiran melayang. Tapi jangan mata keranjang, akibatnya nanti ditempeleng orang. Dari jauh sudah nyata, lenggangnya lenggang kota buaya. Lemah mulai dipandang, tangannya melenggang agak ke belakang. Kain batik Yogyakarta, kelam jinjit, baju kain kaca, selendang putih di pundak, berlamba-lamba yang sedap dipandangnya. Tak jemu mata memandang, hati goncang, pikiran melayang. Tapi jangan mata keranjang, akibatnya nanti ditempeleng orang.
Kopi Pasar Terang. Di mana Mas? Pasar Kembang Cepun, Kota Lama, dekat Jembatan Merah. Surabaya ya? Chinatown-nya Surabaya nih. Ada Mas, kita Mas. Kita mau masuk kapal kita lagi nih. Kita mau ke pelabuhan. Jangan lupa minta penuhnya aja. Saudara-saudara, rakyat jelata di seluruh Indonesia, terutama saudara-saudara penduduk kota Surabaya. Dharma Citra 8 Surabaya, langsung Labuan Bajo Mas. Dagale kota ende Pepin gisong gasong lele lukere binha Mau mere dagale kota ende Pepin gisong gasong lele lukere binha La lele luk si la sol Mi fa sol lele tiring fa fa Riben mudemi Do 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 mi do gemu fa mi re le le la le le luk si la sol mi fa sol le le tiri fa fa re ben mu de mi do mi do gemu fa mi re.
Kapal motor Dharma Rucitra 8 adalah kapal Roro mewah milik PT Dharma Lautan Utama. Diberi julukan kapal pesiarnya jalur Surabaya ke Labuan Bajo. Kapal ini akan berangkat dari Surabaya langsung ke Labuan Bajo selama 30 jam. Kapal Roro ini buatan Jepang tahun 2006, merupakan armada terbaru DLU ke-46. Diluncurkan Maret tahun 2023. Panjang 146 meter, lebar 26 meter. Kapasitas 1.300 penumpang tambah 80 truk tambah 200 mobil motor. Kelas dan fasilitasnya yaitu ekonomi dengan fasilitas tempat duduk tambah kasur. Klasik, 2-3 fasilitas ruang kelas, lebih privat. VIP atau sea view, fasilitas kamar ada jendela, pemandangan laut lepas. Ada double kabin tambah single kabin. Eksekutif, fasilitasnya kamar mandi dalam. Semua kelas ada colokan charge HP, tirai, AC, kamar mandi bersih tambah terawat. Fasilitas kapal terdapat restoran, musola, car deck buat bawa motor atau mobil, deck buat lihat sunset. Katanya pelayanannya bintang ke-5. Banyak yang bilang kapal ini worth it banget. Kapal cepet, makanan enak porsi banyak. Kalau telat ada kompensasi makan tambahan. Fasilitas kapal ini udah kayak kapal pesiar. Pemesanan tiket dapat dilakukan melalui aplikasi Deliveroo Ferry. Ini di mana guys? Ini bukan hotel, tapi ini kapal dari Surabaya ke Labuan Bajo. Kita perjalanan 30 jam.